Lihat apa mainannya? Wow, banyak banget mainannya dia tuh. Kakak ya, kakak jual mainan. Iya, kalian nanti mau lihat ya. Mau cari mainan apa? Cari Papa Pig ya. Wow, banyak banget tuh mainannya ya. Sampai bawah tuh. Anya mau cari mainan apa? Papa Pig juga.